Azul fell-awen imferǧen-nneɣ, anda ma tellam, ncallah ad tilim bxir. La vidéo-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef lklasiko ara d-ijemɛen tarbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Timlilit-agi ad d-tili ass n ssebt, ncallah, le 28 mai, i ken-d-ittiɛad. Uqbel ad nkemmel la vidéo-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef temlilit-agi, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne-nneɣ Karim DZ Info, u ad tlaykim la vidéo-agi, akken ad ken-in-naweḍ ujdid la chaîne-nneɣ, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ur d-yeqqim wara aṭas n lweqt, aytmaten, ɣef temlilit-agi n Klasiko. Tura tarbaɛt n la JSK ma tebɣa ad teqqim deg umḍiq wis sin, ilaq timlilit-agi ad tessiyi ad tt-telɛeb s wayen tesɛa, u imyurar ad ilin, ncallah, deg wass-nsen akken ad xemmen timlilit d tameqqrant, timlilit am temlilin iɛeddan contre Megra, contre Bessekra, contre Celɣem Lɛid, contre Ṣṣawra, d timliliyin i terbeḥ terbaɛt n la JSK. Ncallah d annect-agi ara xedmen imyurar di temlilit n wass n ssebt, ncallah, contre Lmuludya. Lḥaǧa yessefraḥen u ara iɛawnen imyurar akken ad xemmen timlilit d tameqqrant, ad wen-d-hedreɣ fell-as après. Ma nuɣal-d ar temliliyin i d-ijemɛen tarbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, nwala-d akken tarbaɛt n la JSK tdomini mliḥ mliḥ tarbaɛt-agi n Lmuludya n Lezzayer, mais d la JSK i irebḥen Lmuludya ama daxel n wannar-is ama berra n wannar-is. Ara d-inim belli aseggas-agi nexṣer contre Lmuludya di Tizi Wezzu. Oui, nexṣer, mais timlilit-nni n rrwaḥ mačči am temliliyin n tuɣalin, aytmaten. Timlilit n rrwaḥ tsemma kečč ad txedmeḍ di lbal-ik aṭas n temliliyin i mazal, u championnat mazal aṭas n les matchs ur ttwalɛaben ara. C'est pour ça même les joueurs ur ttaken ara ayen yellan fell-asen, mais timlilit-agi n tuɣalin ur k-yeqqim ara aṭas n les matchs, mais tlata n les matchs kan i yeqqimen, bac ad tḥerzeḍ amḍiq wis sin. Ṣafi, ilaq imyurar ad d-fken kullec di temlilit-agi contre Lmuludya. U am akken twalam ay imferǧen-nneɣ, akken tarbaɛt n la JSK tleɛɛeb xir berra n wannar-is, mais lstad-agi n 1er novembre ur yettsaɛad ara imyurar n terbaɛt n la JSK. Ncallah, timlilit-agi di 5 juillet ad tili d timlilit i ad d-fken imyurar-agi kullec sufella n wannar. Lḥaǧa yessefraḥen di temlilit-agi akken l'entraîneur Maǧid Bugerra ad yili iḥḍer di lklasiko-agi ara d-ijemɛen tarbaɛt-agi n Lmuludya n Lezzayer akked terbaɛt n la JSK. Ad iḥḍer akken ad iwali imyurar n terbaɛt n la JSK, mais netta acḥal ayagi yettɛassa tlata imyuraren-agi. Imyuraren-agi d Ḥerrag akked Buxencuc akked Dadi Mwaqi. Imyurar-agi ifiksres Maǧid Bugerra allen-is ɣef tlata imyurar-agi, yebɣa ad ten-yawi. Ad d-nesmekti kan akken Maǧid Bugerra yewwi déjà imyurar n terbaɛt n la JSK, yewwi Ben Ɛebdin, yewwi Buɛaliya, yewwi Uqasi, yewwi Ben Sayeḥ mazal-it, yewwi Ccixi diɣ mazal-it, u tura yebɣa akken ad iwali Buxencuc akked Ḥerrag akked Dadi Mwaqi akken ad ten-yernu ɣer la liste-ines. Ya ccek, aytmaten, akken tura imyurar-agi n terbaɛt n la JSK ad ɛerḍen ad xemmen timlilit tameqqrant, imi ara walin Maǧid Bugerra iruḥ-d akken ad ten-iwali di lklasiko-agi. Tura tarbaɛt n la JSK, imyurar-agi mi ttruḥen leɛben en équipe nationale, ad twalim belli, aytmaten, imyurar-agi sɛan les capacités, txuṣṣ-iten kan lxedma d lxedma akken ad d-beggnen iman-nsen ma kter, ncallah, di terbaɛt-agi n la JSK. D wagi kan i la vidéo n wass-agi, aytmaten, ttmenniɣ-awen lxir d lehna, ncallah. U ncallah tarbaɛt n la JSK ad d-tawi 3 points, ncallah, di lklasiko-agi zdat terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Ur tettut ara akken timlilit-agi ad d-tili ass n ssebt, ncallah, le 28 mai. Tanemmirt-nwen. À la prochaine vidéo, ncallah. Thellat deg iman-nwen. Tanemmirt-nwen.